A donghnak le a tang bik i chim ka duhmi cu Paul nih sihmanhsehlaw a cheu cu thlarau minung zong nan rak um i cu thlarau minung nih cun zeizong vialte kha bia nan ceih i nan tlangtlak khawh ee a ti. Paul nih Galatia a nolh ṭhan i nannih thlarau mi vialte hna na unau pakhat khat kha sualnak in tluk sual tikah ralring tein a tlumi hna kha nan domh nan cawi hna lai i cu nan domh nan cawi hna nak ah cun anmah bantukin nan tluk lo ding kha ralrin tein thlarau minung pawl nih titsa minung a piangtharmi sual i a tlumi nan unau pawl fahniang pawl kha nan domh nan tlaih hna lai i an dirhmun ṭhing an dir ṭhan khawhnak ding kha nan rian nan ṭuanvo a si tiah Khrihfabu chung i ummi thlarau mi pawl kha ṭuanvo an ngeihmi a theihter hna. Khrihfabu nih kan in herh cemmi hna cu degree ngei zong cu kan in herh ko hna nain phaisa ngei zong cu kan in herh ko hna nain kan in herh bikmi hna cu a piangthar zong a pian zong piangthar lai a piangthar ṭung i thlarau mi pawl hi Khrihfabu nih kan in herh bik cemmi hna an si. Thlarau mi cu an pianthar pinah hin an nun hi ai dawh tuk i khua an ruat, dawtnak an ngei, thlarau mit in khua an cuan, hmailei thlarau thil kong kha an hmu kho. Hawi dah a mit a cawi, hawi dah tlangtlak a hau ti vialte kha thlarau minung nih cun an cuanh khawh dih. Untuannak le rawhralnak a um tikah cu thlarau mi hna nih cun a rawk hnikmi kha an fun, an tom ṭhan i an sersiam ṭhan tawn hna. Thlarau minung Khrihfabu i tam nawn te nan ngeih a si siah cun Khrihfabu hi a ṭhawng a dam chin lengmang ko lai. Khrihfabu i kan herh cemmi cu thlarau minung tampi ngeih hi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Thlarau mi cu zeidah a nun a si awk a si tiah cun tianzan i kan zohmi thlarau theitlai pakua kha a nun ah hin a um peng hi dawtnak a ngei, daihnak a ngei, lungsaunak a ngei, amah le mah ai uk kho i zumh awk tlak tein a ummi zumtu Jesuh Khrih nun a ngei i thlarau thei a tlai pengmi nun zoh cu duh a nung ngaingai. Kan nu le keimah kan i chok i kan pu len ah kan vung leng i a ṭa len ah a ṭapa nih cun kan nu le an nu kha bia ruah hna i bia kan i ruah i pianthar kong kan i ruah i cu kan nu ṭapa nih tette van khanmi cu oh kei kha uchung tiah a ka i uchung te hna nih kan piangthar an ti hi cu ka zumh ko eh sinain Van Nun Par nu ti cu kan nu kha si cun an nu kha an nu cu si kan nu te hna Van Nun Par nu te hna nih kan piangthar an timi dah a zumh in ka zumh khawh lo cu tiah anmah unau rual an si caah khan an i capo le thazaang an i pe le ka chim duhmi cu A caan ahcun kan pianthar nai dawkaw zumh awk tlak lo bakin kan rak um cu. A cheu cu hiti kan zoh hna nak bang hi cu a piangthar bak lai ti hi hngalh awk tlak bakin a rak ummi hi an rak um meisei taktak. Zeitluk in dah an ai dawhmi hna na hmuh hna khin na hngar ve tawn hna. Thlarau a khatmi nun zeiti hei ti zong hi thinhun a hmang lomi nun na hmuh hna khin na khuaruah a har maw? Zeitluk in thang ei chiat len ko zong hi lungfah bak lo mi a kom peng hna mi na hmuh hna khin na khuaruah a har maw? Amah um lo ahcun kan Khrihfabu kar a hlang kho lai lo timi hlammi minung si hna khi na duh lo maw? Amah nih thla kan campiak lo ahcun a kan campi lo ahcun si kho lo tiah hlammi minung si hna hi na saduhthah ai tel ve lo maw? Pathian minung hna Khrihfabu nih a herh cemmi le a hlam cemmi cu piangthar sawsawh lawng si loin a pianthar hnuah thlarau duhning tein a kal thiammi thlarau mi ngeih hi. Khrihfabu caah cun thluachuah ngan cem a si. Khrihfabu suttung cu cu thlarau mi pawl cu an si tawn ti hi nan sinah chim ka duh. A si ahcun cu thlarau mi cu kan innchungkhar khar khi siseh law aho dirhmun a dirmi kan ti lai dah? Ho dirhmun dah dirmi si lai? Ho dirhmun? Pa dirhmun cu pa cu Pathian nih kan chiah si ahcun ho dirhmun ah dah dirmi si lai? Fa upa dirhmun i a dirmi an si. Fa upa hi tisan ka vun chim lai i fa upa hi kan rak fim deuh hrimhrim. Keimah hi pa lakah upa bik ka si. Ka naule khuaruahnak lakah hin ka lung hi phundang tein um. Ka khuaruah ning, ka tuaktan ning, mi siaherhnak nun ka ngeih ning hi ka naule pahnihnak nakin ka khuaruah ning a phundang deuh. Midang he kai tahchunh lo i ka unau he kai tahchunh seh cun upa bik ka si caah upa bik lungput cu a rak phundang deuh hrimhrim. Kan unau rual lak i nu upa bik zong hi a tangmi nih hin an tluk lo deuh in ka thei. Nupi ṭhit awk hi thim khawh khi siselaw thim cu si lem lo nain thim khawh khi siselaw upa bik deuh lengmang hi thim awk a tlangpi cun a ṭha ding a si rua hnga tiah ka ruah. Upa bik lungput cu fahniang lungputnak sinah cun a tam deuh cu an khuaruah ning phun dang tein a um tawn. Cu bantuk cun Khrihfa innchungkhar khar, Khrihfabu hi innchungkhar khar kan tahchunh a si siah cun thlarau mi hi upa dirhmun ah a dirmi nan si hnga i a piangthar ṭung i thlarau a khat lomi hi fahniang dirhmun meh thawt deuh paoh i meh ei dih phun, meh duh lomi pek i a hlonh phun, a ai a tu lelek a puangmi, duh paoh i a lut chuak ṭungmi, ka nau na si lo hei ti ah le nau a si ṭungmi, roco caan a phak te ṭing i co ve ṭung dingmi, zohkhenh i hnahnok em em mi, innchung khorkhar a buai cemmi fahniang lei khi Khrihfabu cun a piangthar ṭung i thlarau a khat lomi hi kan si hnga. A piangthar ṭung leng bak lomi, chim a ngai bakmi, rian fialmi paoh a ṭuanmi cu Khrihfabu i sinum an si hnga i tuzaan ah hin sinum zong tampi nan i tel, fahniang zong tampi nan i tel, fapa upa bik zong nan i tel i upa dirhmun a dirmi hna zeitluk in dah mi thluachuak nan si. Nan lungsau ko seh. Fahniang kha an un an tuan zongah lungsau tein bultawl ko hna u. A kiak kawimi tampi nan ngeih hna zongah cucu pei fa upa dirhmun exercise kan tuah cu si fam cu. Nan thang an in chiat hna zongah, an in nganh hna zongah ei ko u, an in nganh hna lo zongah ṭam khan um ko u. Cucu upa dirhmun cu si fom cu ta. Sinain fahniang pawl hi cencen fahniang si hi a za cang lo maw? Kha hmul hna cawr dih hnu i fahniang nun ngeih hi a poi tuk in na thei lo maw? Hi vialte an in fahniang nun i bultawl pengmi si hi na ning a zak lo maw? Na thih tiang cu maw na pianthar hnu ah hin nawl pat peng hi na hauh lai ti hi thazaang pek kan duh i a donghnak bik i a fak cemmi cu sinum si hi si. Na hei fel ning, mi nih hmuhnak ah a si bik i hei hmuh ning a thli te i sinum si hi a fak na ti maw? Khrihfabu sinum na si sual ahcun Khrihfabu sinum sinak hin i phuak zokzok law fahniang dirhmun ah khan lut zokzok law fahniang dirhmun in upa dirhmun ah i chep hna usih law kan Khrihfabu ah Bawipa nih sunparnak a co chin lengmang ko lai ti hi tuzaan a donghnak bik ah Khrihfabu chung i classes pathum a ummi mi kong hi nan sinah chim ka duh i fa upa dirhmun, Khrihfabu tlangtlaktu, thlarau a khatmi dirhmun ah man a dir maw? Duh paoh i khua a sami, mah duhmi lawng tuah duhmi piangthar ṭung, hnahnok em em fahniang dirhmun ah maw na dir rih lai maw? Silo sile nawl ngai em em i sinum dirhmun ah cun dah na dir rih ko lai ti hi nan sinah tantak ka duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah.